Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Tonton, pvanu landa pvanu hama kudja wafunga ze bouton. Kotsi la hazi, pvanu kaudja pvanu. Ah, pvanu wafanya hazi. Bien sûr. Pvanu, ngapvo wadungo profiter. Ah, ngapvo wadungo profiter. Wadungo profiter dje. MSD. Wunu kweli. Marseille. Atsidjao. Rekebesha le kalima. MSD. Marseille. Pour quelle raison ? Ah, ba, de là, tout tranquille. Ah, hamba hatimizirishia. Utsi. Ewa, apvo tonton wandzo abe ntsirenge ze video za hau, hau, ndizo wandzo ambe hau. Ani ngudjurenge ze video ya ufanya wandzao. Sha mdjuka ni ngufanya wandzao. Pas d'autorisation. Ah, ya izo tsu handza kutandza nifanye ndeni uswafine les zero. Ani utsulu nifanya ndrongo ya batani. Ah, ndrongo za batani, d'accord, ndrongo za batani, zinda zivi uswafine ndrongo za batani. Arrête tes conneries. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Sha, tonton, amandzo nidjuwe, ndrongo ini yaka upusa hata leo, udja be ntsi renga ze video za hau. Écoute-moi bien le mot visionner, quand visionner, arrête un peu, s'il te plaît. S'il te plaît, l'amour de Dieu. Mais attends, tonton, sha yo décision ndziro, décision wirenga yapvo. L'amour de Dieu. Yangala na tsena, yangala kabisa. Alors, le paradis, toujours le paradis, ah, chérie, je sais pas, je m'en fous. Mutse. Attends, e Bruce Lee, yapvo ngwandzo no fandji bo Bruce Lee. Anti ye video yangu tranquille. Ye banki yo ndziro. Na mishe ba fundi tsandja pvo hayi. Na rantsi fundi tranquille, ba fundi la kala ondrema. E kututsa ze video za hau zidone habo Bruce Lee. Mdjuka ngona vijinji. Voilà, ngwandzo zidoti ula ba hamdje doti ya bo mkababa. Toi, t'es petit mouton sur moi. Lelo haparisiwa. Lelo haparisiwa, lelo haparisiwa. Ah, sha ina kama, pvanu ndo alo pvanu pia kawatswana ni yao. Mais attends, Bruce Lee, est-ce que pvanu ngone carte ki journaliste ? Mimi tsi pvanu, mi tsi journaliste, mimi. Ah, we tu journaliste. Mi tsi journaliste. Pvanu liyo apvanga wenda ho. Chez moi, je fais comme je veux chez moi. Ah, sha ngapvo ndo adunga, bo kango dunga fanya zo wandzao Farantsa na Komori. Yo de heli, rahunu, rahuda, yumi de kina. Apvo kadwa ntsari tunde, ngaduhundo kana Bruce Lee, woyi. Ilo tsi bwedze. Yo mba bie duasha. Voilà, trende tonton. HD, HD, enda baki bo HD. Non, mi ngamina furaha, mi andjua swafi leo usiku wa leo. Leo andjo suhandra swafi. Je vais bien dormir. Très bien. Mwenyezi Mungu kutsoliva. Mata Bruce Lee, tsiko tsamna unifanye mna commission, kwana kutsu fanye mna video ya hadisi labda laila. Tsidjo djiba ka hui fanye mna video. Amina video kana nifanye pvanu, sha mona ma wakati ngo, mango mshashi. Ewo momba henri, mfikiranyi. Ah, bon, toi, fikira hatru, zanu ngo ndziro, hau kamba tsidjo renga ze video za hau. Mimi, peut-être, ila hubege, lekeza wambe ndo kari ndo renga ze video za hau, parce que ila peut-être hubege. Ntsa peut-être, ngamandre ke direct. Mutse. MD, wallah taala, yanu yam salata. Mais attends, tonton Bruce Lee. Ngedjo kiri nenge video ya hau hau. Yo kiri. Ngamdjo renga video ya hau sha ntsu tieneleze ndro. Sha tsi nzwe hako. Ah, d'accord. Ntsu do udzweya. Mutse. Utsi nzwe hako. Lelo haparisiwa, lelo haparisiwa. Ah, wariyali. Bo tsemna mziki wono so ndo kana kapvatsi raji hangu na Bruce Lee resari sulu. Bruce Lee, apvo resulu hau. Kababa, ngushunga djondo. Mutse. Fahamu, fahamu kabla al-hatwari. Ya wala la kika zivara. HD, kawe mpeshi, wetsi mpeshi ranami. Mtru mamgwe. Tu joues pas avec moi, pas moi. Mais attends, tonton, yensamihi babo tsi pas moi kweli, nsamihi kilila. Stop, slowly, slowly. Mutse. HD. Atsidjao. Rekebesha le kalima. Bab, daranti zuki wangu tranquille, baha, reka hama, reka hama, na ikazi djohuzu. Ah, trende bo zuki. HD. On te ne Farantsa, bab. Baha, mdje dutri ya bo mkababa. Dawe, utsifahamisha mimi. Mutse.